Мадӕлон ӕвзаг уарзын ӕмӕ йын кад кӕнын. Нӕ дарддӕры ӕрмӕг у Фыййагдонӕй чысыл зарӕггӕнджыты тыххӕй. Хъулаты Тамерлан, Быгъуылты Хъантемыр ӕмӕ Цориты Марк. Ацы ӕртӕ лӕппуйы зӕрдиагӕй кӕм зарыдысты, уыцы видео чи нӕ федта, ахӕм, ӕвӕццӕгӕн, нал баззад. Социалон хызӕгты сын фыстой рӕсугъд арфӕтӕ, ирон ӕвзаг сын ӕцӕг уарзон кӕй у, уый фӕдыл. Не сфӕлдыстадон къорд бацагуырдтой лӕппуты, абалц сӕм кодтой Фыййагдонмӕ. Ацы видео бахъӕлдзӕг кодта, чидӕриддӕр ӕй федта, уыдоны се ппӕты дӕр. Зӕрдиагӕй артистимӕ иумӕ лӕппутӕ зарыдысты сӕ уарзон уацмыстӕй иу Суанты Ким рӕсугъд чызгӕй. Уыимӕ афтӕ зӕрдӕбынӕй, раст ын цыма йӕ мидис ӕххӕстӕй ӕмбарынц, афтӕ. Чысыл зарӕггӕнджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй ссардтой адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы зарӕг, уый тыххӕй хъӕлдзӕг у, дзӕбӕх, ӕмӕ ма дзы ӕмӕ ма дзы дзӕбӕх ныхӕстӕ сты йой тыххӕй. Ӕрыгон зарӕггӕнджытӕ ахуыр кӕнынц Уӕллаг Фыййагдоны скъолайы ӕртыккӕгӕм къласы. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй ацы зарӕг цӕттӕ кодтой сӕрмагонд ӕркастмӕ. Сӕ хъӕлӕстӕй барӕсугъд кодтой Фыййагдоны культурӕйы галуаны концерт дӕр. Видеокадртӕ уайтагъд апарахат сты ӕнӕхъӕн республикӕйыл. Уыцы видео куы фӕзындис, уӕд-иу мӕ мадмӕ-иу бадзырдтой ӕмӕ-иу загътой, мӕнӕ та, дам, ногӕй дӕ фырт интернеты, дам, фӕзындис. Уым сӕ систа, ӕрӕфты зал дӕр куыд рауади, кӕрӕдзи фарсмӕ бадгӕ уыдысты ӕмӕ куы фехъуыстой зарӕг кӕй зонынц, уый, уӕд ӕм зарын байдыдтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ ныййарджытӕй чидӕр сӕ фарсмӕ чи бадти, ныййарджытӕй сӕ чидӕр систа эдмӕ видеомӕ. Ӕмӕ мах дӕр федтам Инстаграмы. Ӕхсызгон нын уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уадз ӕмӕ зарой, уадз ӕмӕ се взаг зоной. Уӕвгӕ, зарынӕй уӕлдай лӕппутӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисынц сфӕлдыстады ӕндӕр хуызты дӕр, сӕ арӕхстдзинадыл та фӕкусынц суанг переменӕты дӕр. Кафгӕ кӕнын, ирон зарджытӕ фӕхъусын. Мӕ ма-иу долийы цыдтӕн. Переменӕты ӕз фӕзарын. Мамитӕгӕн. Адыныстечы был айзӕр иунӕгӕй, фӕлӕ куы нӕ зыныс дӕу. Радымӕ рог дымгӕ, мӕ хурмӕ уалвӕй-мӕй. Чысыл зарӕггӕнджытӕ цӕрджыты зӕрдӕтӕ канд рӕсугъд зардӕй нӕ барухс кодтой. Ӕхсызгон сын у, мадӕлон ӕвзагыл кӕй узӕлынц, уый. Уымӕ та ам Фыййагдоны скъолайы ахуыргӕнджытӕ уӕлдай ӕргом здахынц, сӕ алывӕрсыг райрӕзтӕн сын аразынц ӕппӕт уавӕртӕ. Цыдӕриддӕр нын вӕййы конкурсӕй, мероприятие, ермӕ нӕ мадӕлон ӕвзагӕй иуӕй дӕр афтӕ нӕ фӕзӕгъӕм, уырдӕм нӕ цӕуӕм, зӕгъгӕ. Скъолайы куы кусай, уӕд хъуамӕ фыццаджыдӕр ууыл ахъуыды кӕнай, ацы сывӕллӕттӕн махӕн нӕ бон цы раттын у, цӕмӕй сӕ бон фыццаджыдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ирон ӕвзагыл дзурын уа. Ирон ӕвзаджы хъӕздыгдзинад ам канд алыхуызон ӕркастыты руаджы нӕ ахуыр кӕнынц, дзурынц ыл ӕмӕ йӕ уарзынц царды мидӕг дӕр. Ахӕм кӕстӕрты руаджы та гуырысхойаг нӕу, нӕ мадӕлон ӕвзагӕн сӕфынӕй тӕссаг кӕй нӕу. Калоты Дзерассӕ, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.